en este programa super especial. Bueno, las alegrías de jóvenes con nuestra última buena ronda para esta participación de los hermanos Montroso hoy en esta noche. Seguimos adelante, jóvenes, este es nuestro último tema hoy de la noche. Seguimos con la música salsa, jóvenes. Hermanos Montroso. Este tema es dedicado para todos los clubes de baile, para el nene sus estudiantes, para Cuba por siempre. El tema de música salsa, ya estamos bien. Este tema se lo quiero dedicar a los nenes sus estudiantes, para el Fermete y su primer bailarín, ese Cacho. Este es el estudiante hecho de música, jóvenes. Escucha la letra. Esta canción es Mari. Para el Roy y una vez. Sonido Alison 54. Hay gente de color Querétaro, el señor Humberto Reséndiz, es el peluchín. Para el trompeta estéreo, escucha el sentimiento hecho música. No estamos en nuestro Es la presión convención para ti. El 19 de México. ¿Cómo dice? Para mi compadre, es el galáctico y su sonido de dimensión. Para mi compadre Claudia, para la familia Monchoso. ¿Cómo dice? no estamos bien. La música salsa. El toque de Contreras y sus sonidos de expresión latina. Ahí estamos, gracias amigos. El señor Ulises. Ahí están los grandes amigos. Julio Torres, producciones por mi estrella. Para los grandes amigos, el sonido Taurus.